Quelqu'un a comploté le mal contre vous et vous savez exactement qui c'est, alors cette vidéo ne vous est pas parvenue par hasard. Le psaume 35 est l'arme la plus puissante contre les ennemis, visibles et invisibles. Et aujourd'hui, vous allez être témoin de la main de Dieu agissant en votre faveur. Avant de continuer, écrivez dans les commentaires « Dieu combat pour moi ». Si vous croyez que votre victoire a déjà commencé, ce psaume brise la sorcellerie, annule chaque complot de l'enfer, confond ceux qui souhaitaient votre chute, et ouvre des portes qui semblaient impossibles. La semaine dernière, une sœur a prié ce psaume le matin, et l'après-midi, elle a reçu l'appel qu'elle attendait depuis des mois. Dieu fait cela en ce moment même dans la vie de ceux qui ont la foi. Je sais que vous avez pleuré en secret. Je sais que vous ressentez le poids de l'envie, de l'injustice et de la persécution. Mais écoutez attentivement. Pendant que vos ennemis complotaient, Dieu préparait déjà votre défense. En ce moment même, des anges sont envoyés pour combattre pour vous. La bouche qui a dit du mal devra se taire. La porte qu'ils vous ont claquée au nez s'ouvrira en grand. La victoire ne vient pas demain. Elle est décrétée sur vous aujourd'hui, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, je viens devant votre trône aujourd'hui avec un cœur lourd, blessé et en quête désespérée de votre intervention divine. Vous voyez tout, Seigneur. Vous connaissez chaque larme que j'ai versée en secret, chaque nuit blanche, chaque attaque que j'ai subie de la part de ceux qui cherchent mon mal sans cause. Aujourd'hui, j'élève ma voix vers vous, le juge juste, le Dieu qui ne dort jamais, le défenseur des opprimés et l'aide de ceux qui n'ont personne pour les aider. Je crie vers vous avec les mêmes mots que le roi David a crié dans le psaume 35, 1. Combat, Seigneur, ceux qui me combattent. Lutte contre ceux qui luttent contre moi. Seigneur, j'ai besoin que vous vous leviez et que vous meniez cette bataille pour moi, car je ne peux pas la mener seul. Il y a des gens qui ont tendu des pièges sur ma vie, qui ont dit du mal de moi, qui ont œuvré dans les ténèbres pour fermer mes portes et voler ma paix. Mais je sais que vous êtes plus grand que n'importe quel stratagème humain, plus grand que n'importe quelle attaque spirituelle, plus grand que n'importe quelle sorcellerie ou malédiction qui a été lancée contre moi. Votre parole déclare dans le psaume 35, 10, « Qui est comme toi, Seigneur ? Tu délivres le pauvre de celui qui est plus fort que lui, le pauvre et le nécessiteux de celui qui le dépouille. » Seigneur, je suis ce pauvre et ce nécessiteux qui se tient devant vous aujourd'hui. On m'a volé ma paix, ma joie, mes opportunités et ma dignité. Mais aujourd'hui, je déclare que vous êtes mon libérateur, mon rédempteur, celui qui restaure tout ce que l'ennemi a volé. Je place ma confiance totale en vous, sachant que vous ne manquez jamais. Pendant que mes ennemis complotent contre moi en secret, vous les voyez. Pendant qu'ils creusent des fosses pour que je tombe, vous préparez déjà leur propre chute. Je ne cherche pas la vengeance de mes propres mains, Seigneur, mais je vous demande d'exécuter votre parfaite justice. Que votre justice brille sur ma situation comme le soleil de midi. Et que chaque mensonge prononcé contre moi soit exposé. Aujourd'hui, je déclare que vous combattez pour moi, que vous êtes mon bouclier et ma forteresse, et qu'aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Je fais confiance à votre calendrier. Je fais confiance à votre puissance, et je fais confiance à votre amour infaillible. Entends mon cri, ô Seigneur, et réponds-moi promptement, car mon âme aspire à ton salut. Seigneur, tu connais la douleur qui remplit mon cœur quand je me souviens de tout ce qui a été fait contre moi. Il y a des gens qui m'ont fait du mal sans raison, qui ont trahi ma confiance, qui m'ont rendu le mal pour le bien et la haine pour l'amour. Comme le dit ta parole dans le psaume 35, 7, « Car sans cause ils ont caché leur filet pour moi, sans cause ils ont creusé une fosse pour moi. » Seigneur, je n'ai rien fait pour mériter cette persécution. J'ai marché dans la paix. J'ai tendu la main en amitié. J'ai offert la gentillesse là où j'ai reçu la cruauté, mais ils ont tendu des pièges pour moi dans les ténèbres. Ils ont dit des mensonges sur mon nom. Ils ont travaillé avec envie et malice pour détruire ce que tu as bâti dans ma vie. Tu vois, Seigneur, comment ils ont comploté contre moi dans des réunions secrètes. Comment ils ont chuchoté dans mon dos.
Comment ils ont célébré mes échecs et pleuré mes succès. Tu as été témoin de chaque fausse parole prononcée contre moi. De chaque plan diabolique conçu dans leur cœur. De chaque attaque spirituelle lancée depuis les ombres. Ils ont utilisé la sorcellerie contre moi. Ils ont envoyé la jalousie comme des flèches empoisonnées. Ils ont prononcé des malédictions sur ma famille, mes finances, ma santé et mon avenir. Ils ont creusé des fosses en espérant que je tombe. Ils ont tendu des filets en espérant que je trébuche. Ils ont construit des murs en espérant que je ne me relève jamais. Mais Seigneur, tu vois tout, et rien n'est caché à tes yeux. Mon cœur a été blessé par la trahison. Seigneur, des gens en qui j'avais confiance se sont retournés contre moi. Ceux que j'ai aidés sont devenus mes accusateurs. Ceux que j'ai aimés sont devenus mes persécuteurs. Comme David, je peux dire qu'ils m'ont rendu le mal pour le bien, laissant mon âme désolée. La douleur est réelle. L'injustice est profonde. Et parfois, je me sens écrasé sous le poids de tant de méchanceté. Mais même dans cette douleur, je lève les yeux vers toi, sachant que tu es le Dieu qui voit, le Dieu qui sait, le Dieu qui juge avec une justice parfaite. Tu connais mon innocence. Tu connais mon cœur. Et tu sais que je ne mérite pas cette souffrance. Aujourd'hui, je remets chaque nom, chaque visage, chaque acte d'injustice entre tes mains. Je n'ai pas besoin de me défendre car tu es ma défense. Je n'ai pas besoin de m'expliquer car tu connais la vérité. Je n'ai pas besoin de chercher la vengeance car la vengeance t'appartient et tu rendras à chacun son dû. Seigneur, fais descendre ta justice sur ceux qui ont agi contre moi sans cause, et fais-leur savoir que personne ne touche à tes oins sans conséquence. Seigneur Dieu Tout-Puissant, je crie vers toi avec les paroles du psaume 35, versets 2 et 3. Saisis le bouclier et l'armure, lève-toi et viens à mon aide. Brandis la lance et le javelot contre ceux qui me poursuivent. Dis-moi, je suis ton salut. Seigneur, j'ai besoin que tu prennes tes armes spirituelles et que tu mènes cette bataille pour moi. Je ne peux pas affronter ces ennemis avec ma propre force. Je ne peux pas gagner cette guerre avec ma propre sagesse. Je ne peux pas surmonter ces attaques avec ma propre puissance. Mais toi, Seigneur, tu es le commandant des armées du ciel, le guerrier invincible, le Dieu qui n'a jamais perdu une bataille. Aujourd'hui, je te demande de saisir ton bouclier et de me couvrir entièrement. Que ton bouclier soit un mur de feu autour de moi, qu'aucun ennemi ne peut pénétrer. Que ton armure me revête afin que chaque trait enflammé de l'ennemi ricoche et tombe à terre, sans pouvoir. Brandis ta lance et ton javelot, Seigneur, et que chaque force spirituelle qui s'élève contre moi soit dispersée par ta main puissante. Envoie tes anges guerriers pour m'entourer, pour garder chaque porte de ma maison, pour protéger chaque membre de ma famille, pour veiller sur chaque pas que je fais. Que l'ange du Seigneur campe autour de moi, comme ta parole le promet dans le psaume 34, 7, et qu'aucun mal n'approche de ma demeure. Seigneur, parle à mon âme en cet instant et dis, je suis ton salut. Fais que j'entende ta voix au-dessus de toutes les voix de la peur, au-dessus de toutes les menaces de l'ennemi, au-dessus de tous les doutes qui tentent d'envahir mon esprit. Dis-moi que tu es avec moi, que tu combats pour moi, que tu ne m'abandonneras pas au milieu de cette bataille. J'ai besoin de t'entendre dire que je suis à toi, que je suis protégé, que je suis victorieux parce que tu es mon Dieu. Que ta présence soit si réelle dans ma vie que je puisse sentir la chaleur de ton étreinte, la force de ton bras, la puissance de ta voix déclarant la victoire sur moi. Je déclare aujourd'hui que tu es mon défenseur, mon bouclier, ma forteresse, ma haute tour, mon libérateur et mon rocher solide. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Aucune langue qui s'élève contre moi en jugement ne sera condamnée. Chaque piège tendu pour moi sera détruit. Chaque filet étendu pour mes pieds sera déchiré. Chaque plan conçu contre moi sera anéanti, car toi, Seigneur, tu es plus grand que n'importe quel ennemi que j'affronte. Tu es plus fort que n'importe quelle puissance qui s'élève contre moi. Tu es plus puissant que n'importe quelle force dans le ciel, sur la terre ou sous la terre. Seigneur, ta parole déclare dans le psaume 35,
versets 4 à 6, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange du Seigneur les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange du Seigneur les poursuive. Seigneur, aujourd'hui je prie avec ces mêmes mots. Que la confusion s'abatte sur ceux qui ont cherché ma destruction. Que leur plan diabolique s'effondre avant même d'être exécuté. Que leur stratagème se retourne contre eux et retombe sur leur propre tête. Je déclare que chaque parole prononcée contre moi dans les ténèbres est maintenant exposée à ta lumière et perd tout son pouvoir. Chaque malédiction prononcée sur ma vie retourne cette fois à celui qui l'a envoyé. Chaque sortilège, chaque rituel, chaque œuvre de sorcellerie faite pour me nuire est maintenant brisée, anéantie et annulée par la puissance du sang de Jésus-Christ. Seigneur, que ceux qui ont pratiqué le mal contre moi soient honteux et confus lorsqu'ils verront que leurs œuvres n'ont aucun effet. Qu'ils reculent avec consternation lorsqu'ils réaliseront que je suis protégé par le Dieu Très-Haut et qu'aucune puissance humaine ne peut me toucher. Rends leur chemin sombre et glissant, Seigneur, comme ta parole le promet. Que chaque pas qu'ils font pour me nuire les conduise à leur propre chute. Qu'ils trébuchent dans les ténèbres qu'ils ont créées. Qu'ils tombent dans les fosses qu'ils ont creusées pour moi. Qu'ils soient pris dans les filets qu'ils ont tendus pour mes pieds. Envoie ton ange, l'ange guerrier du Seigneur, pour les poursuivre et les disperser comme la paille emportée par le vent. Qu'ils n'aient ni paix, ni repos, ni succès dans leurs entreprises maléfiques jusqu'à ce qu'ils se détournent de leur méchanceté et reconnaissent ta puissance suprême. Je ne prie pas cela avec de la haine dans mon cœur, Seigneur, mais avec le désir que ta justice se manifeste. Je veux qu'ils sachent que tu es Dieu, que tu défends tes enfants, que tu ne permets pas que les justes soient détruits par les méchants. Que ceci soit un témoignage de ta puissance, afin que tous voient qu'il n'est pas bon de lutter contre ceux que tu as choisis et oints. Que la confusion s'abatte sur eux aujourd'hui. Que leurs esprits soient obscurcis, leurs plans contrecarrés, leurs œuvres mauvaises anéanties, et qu'ils sachent que la main du Seigneur a fait cela. Seigneur, mon cœur crie parce que l'injustice que j'ai subie est si profonde et si douloureuse. Comme le dit ta parole dans le psaume 35, 7, car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans cause ils ont creusé une fosse pour moi. Sans cause, Seigneur, je n'ai rien fait pour mériter ce traitement. Je n'ai pas provoqué ces attaques. Je n'ai pas cherché le conflit. J'ai marché dans la paix. J'ai offert l'amour. J'ai offert la gentillesse. Mais ils m'ont rendu le mal, la trahison, la persécution. Et maintenant, je me tiens devant toi, le seul juge véritablement juste, demandant ton intervention. La justice humaine échoue souvent, Seigneur. Les tribunaux peuvent être corrompus. Les témoignages peuvent être faux. Et l'innocent peut être condamné tandis que le coupable s'en sort librement. Mais ta justice est parfaite. Tu vois le cœur. Tu connais la vérité. Tu juges avec une droiture absolue. Ta parole déclare dans le psaume 7:11, Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'indigne chaque jour. Seigneur, je te demande de manifester ton juste jugement aujourd'hui. Regarde ma situation et juge entre moi et ceux qui m'ont fait du tort. Justifie-moi selon ta justice. Et que ta vérité prévale sur chaque mensonge. Je me confie en toi, Seigneur, car tu es le Dieu qui défend la veuve, protège l'orphelin et relève l'opprimé. Tu es le Dieu qui entend le cri de ceux qui n'ont personne pour les aider. Tu es le Dieu qui prend le parti de l'innocent et abaisse l'orgueilleux. Ta justice est comme les grandes montagnes, inébranlable et éternelle. Ta droiture coule comme un fleuve puissant que rien ne peut arrêter. Je remets ma cause entre tes mains, sachant que tu ne me décevras pas. Tu ne me laisseras pas être couvert de honte. Tu ne permettras pas à mes ennemis de triompher de moi. Seigneur, que la fosse qu'ils ont creusée pour moi devienne leur propre tombe. Que le filet qu'ils ont caché devienne leur propre piège. Que la destruction qu'ils ont planifiée pour moi s'abatte sur leur propre tête. Comme le dit ta parole dans le psaume 35, 8, que la ruine les surprenne à l'improviste, que le filet qu'ils ont caché les saisisse,
qu'ils tombent dans la fosse pour leur propre ruine. Ce n'est pas une prière de vengeance personnelle, Seigneur, mais une prière pour que ta justice divine soit exécutée. Qu'ils récoltent ce qu'ils ont semé. Qu'ils moissonnent le fruit de leur propre mauvaise semence. Et que tous ceux qui le verront reconnaissent que tu es le Dieu qui rend justice sur la terre. Seigneur, aujourd'hui je déclare par la foi que les chaînes se brisent. Les portes s'ouvrent et les chemins qui étaient fermés sont maintenant dégagés devant moi. Pendant trop longtemps, j'ai marché dans les ténèbres, bloqué par la malice de mes ennemis, entravé par leur envie, piégé par leurs attaques spirituelles. Mais aujourd'hui, au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que tout obstacle est enlevé, toute barrière est détruite, tout blocage est éliminé. Ta parole promet dans Ésaïe 45, 2, « Je marcherai devant toi, j'aplanirai les montagnes. Je briserai les portes de bronze et je couperai les barres de fer. » Seigneur, marche devant moi aujourd'hui et aplanis chaque montagne qui se dresse sur mon chemin. Les portes qui ont été fermées par la sorcellerie, je les déclare ouvertes par la puissance de Dieu. Les opportunités qui ont été volées par l'envie, je les déclare restaurées par la grâce divine. Les bénédictions qui ont été bloquées par des malédictions, je les déclare libérées par le sang de Jésus. Chaque chaîne qui me tenait captif est maintenant brisée. Chaque serrure qui scellait mon destin est maintenant détruite. Chaque mur qui entourait ma vie est maintenant abattu. Je suis libre, Seigneur, parce que tu m'as libéré. Et celui que le Fils libère est véritablement libre. Je déclare que de nouveaux chemins s'ouvrent devant moi aujourd'hui. Des chemins de prospérité, des chemins de santé, des chemins de paix, des chemins de faveur, des chemins de bénédiction surnaturelle. Là où il y avait un désert, il y aura des sources d'eau vive. Là où il y avait des portes fermées, il y aura des portails grands ouverts. Là où il y avait des ténèbres, il y aura une lumière éclatante. L'ennemi a travaillé pour fermer toutes les portes. Mais toi, Seigneur, tu es celui qui ouvre des portes que personne ne peut fermer. Tu ouvres des portes de provision, des portes d'opportunité, des portes de miracles, des portes de connexion divine. Aujourd'hui est un jour de libération et de percée. Je déclare que ce qui a été volé est maintenant rendu. Ce qui a été perdu est maintenant retrouvé. Ce qui a été détruit est maintenant reconstruit. Ce qui était mort est maintenant ressuscité. Les années que la sauterelle a dévorées sont maintenant restaurées, comme promis dans Joël 2h25. Chaque retard est brisé. Chaque entrave est enlevée. Chaque limitation est détruite. J'avance dans la liberté, dans la victoire, dans la plénitude de tout ce que Dieu a préparé pour moi. Les chemins sont ouverts, les portes sont élargies et les bénédictions coulent à flot. Alléluia. Seigneur, avant même de voir la manifestation de la victoire avec mes yeux physiques, mon âme se réjouit déjà en toi. Comme le roi David l'a déclaré dans le psaume 35, 9, « Alors mon âme se réjouira dans le Seigneur et se délectera de son salut. » Mon âme se réjouit aujourd'hui car je sais que tu as déjà exaucé ma prière. Je sais que tu œuvres déjà en ma faveur. Je sais que la victoire est déjà assurée dans le domaine spirituel et que ce n'est qu'une question de temps avant qu'elle ne se manifeste dans le domaine naturel. J'élève ma voix en louange et en adoration, Seigneur, car tu es digne de toute gloire et de tout honneur. Tu es le Dieu qui ne manque jamais, le Dieu qui n'abandonne jamais, le Dieu qui tient toujours ses promesses. Je te loue pour ta fidélité, pour ta puissance, pour ton amour infini. Je te loue parce que tu as entendu mon cri. Tu as vu mes larmes et tu es venu à mon secours. Je n'attends pas de voir le miracle pour croire. Je crois d'abord et c'est pourquoi je verrai le miracle. Ma foi n'est pas basée sur ce que je vois, mais sur qui tu es. Tous mes os diront, comme le déclare ta parole dans le psaume 35, 10, « Qui est comme toi, Seigneur ? Tu délivres le pauvre de celui qui est plus fort que lui, le pauvre et le nécessiteux de celui qui le dépouille. Il n'y a personne comme toi, Seigneur. Aucun Dieu ne se compare à toi. Aucune puissance ne peut te résister. Tu es incomparable, inégalé, suprême sur toute la terre. Tu délivres le faible du fort.
Tu défends l'impuissant contre l'oppresseur. Tu sauves ceux qui n'ont d'autre espoir que toi. Et aujourd'hui, je suis cette personne. Je suis le pauvre et le nécessiteux que tu délivres. Je suis l'affligé que tu libères. Je suis l'opprimé que tu affranchis. Je me réjouis en toi de tout mon cœur, de toute mon âme, de toutes mes forces. Que ma louange monte devant ton trône comme un doux parfum. Que mon adoration soit un sacrifice de gratitude qui plaît à ton cœur. Je célèbre aujourd'hui car la bataille est déjà gagnée. L'ennemi est déjà vaincu et la victoire est déjà mienne. Je célèbre parce que tu as combattu pour moi. Tu m'as défendu et tu m'as donné le triomphe. Ma joie est complète en toi, Seigneur. Et rien ni personne ne peut m'enlever cette joie. Je me réjouis toujours dans le Seigneur. Et je le répète, je me réjouis. Seigneur, je prie avec les paroles du psaume 35, 27, que ceux qui se plaisent à ma justification crient de joie et d'allégresse. Qu'ils disent toujours, que le Seigneur soit exalté, lui qui se plaît au bien-être de son serviteur. Seigneur, je demande que ma justification ne soit pas cachée ou privée, mais visible et publique. Que tous ceux qui aiment la justice voient ta main puissante agir en ma faveur. Que ceux qui ont prié pour moi soient témoins de la réponse à leurs prières. Que ceux qui se sont tenus à mes côtés dans les moments difficiles se réjouissent maintenant avec moi au temps de la victoire. Je veux que ma délivrance soit un témoignage qui glorifie ton nom, Seigneur. Je veux que les gens regardent ma vie et disent, vraiment, le Seigneur a fait de grandes choses pour cette personne. Je veux que mon histoire inspire la foi chez d'autres qui traversent des batailles similaires. Je veux que ma victoire soit la preuve que tu es réel, que tu entends les prières, que tu fais des miracles et que tu n'abandonnes jamais ceux qui se confient en toi. Que mon témoignage soit un phare d'espoir pour ceux qui sont dans les ténèbres, une source d'encouragement pour ceux qui sont fatigués, une démonstration de ta puissance pour ceux qui doutent. Ma langue parlera de ta justice tout le long du jour, comme déclaré dans le psaume 35, 28. Je ne garderai pas le silence sur ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai ta bonté dans les rues. Je déclarerai ta fidélité dans les assemblées. Je raconterai tes merveilles à tous ceux qui voudront écouter. Ma bouche sera remplie de témoignages de ta grâce. Mes lèvres déborderont de louanges pour ta miséricorde. Ma voix ne cessera jamais de magnifier ton saint nom. Du lever du soleil à son coucher, je parlerai de tes hauts faits et de tes œuvres merveilleuses. Que tous ceux qui voient ma justification sachent que ce n'est pas ma propre force qui m'a sauvé, mais ta puissance. Qu'ils sachent que ce n'est pas ma propre sagesse qui m'a délivré, mais ta direction. Qu'ils sachent que ce n'est pas mon propre mérite qui m'a justifié, mais ta grâce. Et qu'ils te rendent toute la gloire, tout l'honneur, toute la louange. Que ton nom soit exalté au-dessus de tout nom. Que ta réputation soit magnifiée sur toute la terre. Et que toute la création reconnaisse que toi seul es Seigneur. Toi seul es Dieu. Et toi seul es digne de toute adoration. Seigneur Jésus-Christ, je viens maintenant au pied de ta croix, où toute malédiction a été brisée et toute chaîne détruite. Par la puissance de ton précieux sang versé au calvaire, je déclare l'annulation totale de chaque malédiction, chaque sortilège, chaque œuvre de sorcellerie et chaque attaque spirituelle qui a été lancée contre moi. Ta parole dit dans Galates 3h13, Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous. Jésus, tu es devenu une malédiction pour que je puisse être libre de toute malédiction. Aujourd'hui, je revendique cette liberté, je reçois cette délivrance. Je marche dans cette victoire. Chaque parole prononcée contre moi dans les ténèbres, je la déclare nulle et sans effet. Chaque rituel accompli pour me nuire, je le déclare impuissant et inefficace. Chaque mauvais sort, chaque mauvais œil, chaque prière malveillante envoyée contre moi, j'ordonne qu'elle retourne à son expéditeur cette fois. Je brise chaque malédiction générationnelle qui a suivi ma lignée familiale. Je brise chaque malédiction de pauvreté, chaque malédiction de maladie, chaque malédiction d'échec, chaque malédiction de mort. Je brise les malédictions prononcées par les sorciers, les mages, les centraux, les brujots,
par quiconque opère dans le royaume des ténèbres. Par l'autorité qui m'a été donnée en tant qu'enfant de Dieu, je déclare qu'aucune malédiction n'a de pouvoir sur ma vie. Le sang de Jésus me couvre entièrement, du sommet de ma tête à la plante de mes pieds. Ce sang précieux forme un mur de protection autour de moi qu'aucun démon ne peut pénétrer, qu'aucun esprit malin ne peut traverser, qu'aucune force obscure ne peut franchir. J'invoque le sang de Jésus sur mon esprit, mes émotions, mon corps, mon âme. J'invoque le sang de Jésus sur ma maison, ma famille, mes finances, mon travail, mon avenir. Là où le sang de Jésus est appliqué, les ténèbres doivent fuir, les démons doivent trembler et les malédictions doivent être brisées. Je suis lavé dans ce sang. Je suis protégé par ce sang. Je suis victorieux par ce sang. Je renonce à tout pacte, tout accord, tout engagement qui aurait pu être fait dans le domaine spirituel contre moi, que ce soit par mes ancêtres ou par mes ennemis. J'annule toute mission démoniaque, tout décret maléfique, toute sentence satanique prononcée sur ma vie. Je ferme chaque porte qui a été ouverte à l'ennemi par le péché, par l'ignorance, par la tromperie. Je scelle ces portes avec le sang de Jésus. Et je déclare que l'ennemi n'a aucun droit légal, aucun accès, aucune autorité sur moi. Je suis libre. Je suis délivré. Je suis racheté. Chaque chaîne est brisée. Chaque servitude est détruite. Chaque porte de prison est ouverte. Au nom puissant de Jésus-Christ, je suis complètement et éternellement libre. Seigneur, aujourd'hui je reçois ta promesse de restauration complète. Ta parole déclare dans Joël 2h25, « Je vous rendrai les années qu'ont dévoré la sauterelle. » Chaque année qui m'a été volée par l'ennemi, tu la restaures aujourd'hui. Chaque opportunité que j'ai perdue, chaque bénédiction que j'ai manquée, chaque porte qui a été fermée, chaque relation qui a été brisée, tout cela, tu le restaures en pleine mesure, pressée, secouée et débordante. Ce que l'ennemi a pris en saison de sécheresse, tu le rends en saison d'abondance. Je déclare qu'un temps nouveau commence dans ma vie aujourd'hui. L'ancienne saison de lutte, de douleur et de défaite est terminée. La nouvelle saison de faveur, de miracles et de victoire commence maintenant. Là où il y avait des pleurs, il y aura de la danse. Là où il y avait le deuil, il y aura la joie. Là où il y avait la honte, il y aura l'honneur. Là où il y avait la pauvreté, il y aura la prospérité. Là où il y avait la maladie, il y aura la santé. Là où il y avait des portes fermées, il y aura des cieux ouverts. C'est mon heure. C'est mon moment. C'est ma saison de percée divine et d'élévation surnaturelle. Je vois ma vie comme un jardin qui a été dévasté par l'ennemi. Mais maintenant, la pluie du ciel tombe. Et tout reprend vie. Les fleurs s'épanouissent là où il n'y avait que des épines. Les rivières coulent là où il n'y avait que le désert. Les arbres portent des fruits là où il n'y avait que la stérilité. La main de Dieu est sur moi pour la restauration, pour la multiplication, pour la transformation. Ce que l'ennemi a détruit en un jour, Dieu le reconstruira en un instant. Ce qui a mis des années à être volé prendra quelques secondes à être restauré. Car quand Dieu agit, rien n'est impossible. De nouvelles portes s'ouvrent devant moi. Des portes d'emploi, des portes d'affaires, des portes de ministère, des portes de relations, des portes de faveur auprès des autorités et des décideurs. De nouvelles opportunités se présentent que je n'aurais jamais imaginé possibles. De nouvelles connexions se créent qui changeront la trajectoire de ma vie. De nouvelles ressources affluent entre mes mains qui me permettront d'accomplir mon but et mon destin. C'est le début du meilleur chapitre de ma vie. Tout ce qui viendra désormais sera marqué par la gloire de Dieu, la faveur du ciel et la manifestation de promesses qui semblaient impossibles mais qui deviennent maintenant réalité. Je reçois cette nouvelle saison avec foi, avec gratitude et avec la certitude absolue que le meilleur est encore à venir. Père Dieu, je te remercie de tout mon cœur d'avoir entendu cette prière. Je te remercie de combattre mes batailles, de défendre ma cause, d'exécuter ta justice parfaite en ma faveur. Je te remercie pour la victoire qui est déjà mienne, pour la délivrance qui est déjà accomplie,
pour la restauration qui est déjà en marche. Je te remercie pour ta fidélité qui ne faillit jamais, pour ton amour qui ne finit jamais, pour ta puissance qui ne connaît aucune limite. Tu es digne de toute ma louange, de toute mon adoration, de toute ma dévotion. Je reçois ta bénédiction sur ma vie en ce moment. Je reçois la paix qui surpasse toute intelligence pour garder mon cœur et mon esprit en Jésus-Christ. Je reçois la protection divine sur ma maison, ma famille et tout ce qui m'appartient. Je reçois la prospérité et l'abondance dans tous les domaines de ma vie. Je reçois la santé et la force pour mon corps, la clarté et la sagesse pour mon esprit, la joie et le réconfort pour mon âme. Je déclare que je suis béni en entrant et béni en sortant. Je suis béni à la ville et béni au champ. Je suis la tête et non la queue, en haut et non en bas. Chaque œuvre de mes mains est bénie. Chaque parole de ma bouche est bénie. Chaque étape de mon parcours est bénie. Je scelle cette prière au nom puissant, incomparable et victorieux de Jésus-Christ, le Roi des rois et le Seigneur des seigneurs, l'Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin, celui qui était, qui est et qui vient. À lui soit toute la gloire, tout l'honneur, toute la puissance et toute la domination pour les siècles des siècles. Amen. Si cette prière a touché votre cœur et que vous avez senti la présence de Dieu agir dans votre vie, je vous invite à vous abonner à cette chaîne pour recevoir d'autres prières puissantes qui renforceront votre foi et apporteront une percée dans votre situation. Partagez cette vidéo avec quelqu'un que vous connaissez qui traverse des batailles et a besoin d'une intervention et d'une justice divine. Dieu veut vous utiliser comme un instrument de bénédiction dans la vie de quelqu'un d'autre. Continuez à regarder la prochaine prière qui apparaîtra sur votre écran et continuez à bâtir votre foi et votre connexion avec le Seigneur. Que Dieu vous bénisse abondamment.